Kpamina, ŋɔ bala ka chɛ kuliga. Ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ Alobo kɔba. lute zuɣu yɛlila koyili. Maa ni ku yɛriya yi bi garigi. Kom lana, a bini ŋɔ maa di lahi nyaŋ pam. Ka a mini bihi maa ka a lɛm be daangi ni, ka a biɛhi be daangi ni, ka a shiŋ zaŋ ba ʒili ka bɛ ŋmahiri a naba. Di ni wula? Bini ŋɔ maa a kul niŋdi li mi saha kam ka a niŋdi li. To amaa a nya a be shɛm maa gbubi bia. Nyama m ma paani, di chɛ ka n yɛla ka di biɛra, a wumya ba o. O di chɛ ka n yɛla ka di zabira, wula ka n yɛn tim maŋa ka a bɔri ma nti tabili dikpini ni ni wula? A zuɣu ka m be yili ŋɔ, a zuɣu ka m be yili ŋɔ, to paami a nini ka yili. Hey! Wai da ai da da. Ai an nyɛ kɔtaya, a mai maɣa. Hey! Wani do ma? Eh? Gaya sɔŋ daŋ maa ni ka yi tum tuma maa. O chima din ŋmuri maa. O nahi nahi. Ayo, ka ni ku yɛli yɛltɔɣa shɛli maa m-bala, a nya ŋɔ, yi ni tumdi tuma ŋɔ maa, di ʒiri kala ŋɔ maa zaa, eh? Yɛltɔɣa bɔɣa yi niŋdi shɛm maa. Jimo nyɛla di sa. Nyama, a gba zaa yɛ niŋ hankali duu kom ŋɔ maa niŋ saha sa. Niŋ hankali. To amaa gbuligibu gbuligibu n-naɣ be yi maa ni. Baba, kaman wula gbuligibu ka a yɛli ŋɔ? A bi nya nimmoo n-doya maa, n yɛli a mi yɛn nimmohi di be ya maa ni. Lala nimmoo shɛli din mi be i ya ŋɔ maa ni maa, shee ka yi yiɣisimi zani. A bi nya tilo m-bɔŋɔ, ninsabisi m-bɔŋɔ. Fawaɣili, fawaɣili n-ka a do kpe ŋɔ ni. Fawaɣili ka yi ya naa maa niŋ ka ti dɔni do shɛli o ni dɔni ŋɔ maa. Baba, di ŋmanila a bela ti ya maa ni. Wow. Baba, ka pumpɔŋɔ a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ti bɔrila faako. Wula ka ti yɛn niŋ ka faako maa kana? M ba baɣa, m ba wula. Yɛba. Oi! Yɛlimaŋli, di na bɛmaŋ zimsim zimsim ni, di bi bɔri ni di neei ti ma. Yɛba, ka ni na bɛ a zimsim zimsim ni maa, labi yuli li, wula ka ti yɛn niŋ ka neesim maa kana n-ti a? Bawulana. Baba. Ti ni yɛn niŋ shɛm ka neesim maa kana. Naɣila ti suhila suhigu. Suhigu kaman wula? Bawulana. Yɛba. Yi labi yiŋa. Kpaŋmiya yi maŋ pam. Ka yi mɔni saɣim n-nyo li saɣim ŋmana anahi n-yihi ninkura bɛ ŋmani ka yihi paɣiba bɛ ŋmani n-yihi nachimba ŋmani ka naan yi yihi mɔɣu ni biŋkɔbiri ŋmani. Yi yi niŋ lala ŋɔ maa, yiɣisim maa din kana ti ti, din neei ti ti zaa ka ti baŋ ti ni yɛn kpɛri ni shɛm. N yaba. Bawulana. A ni wuhi shɛm ŋɔ maa, ka daɣila ti yi niŋ li faako maa din kana. Bawulana. Yaba. Ti yaannim dahili barika. Ni ni ʒi shɛli ŋɔ dahili barika m bi biɛhi la ʒii ŋɔ n yaannim n-niŋ li ka zali ma. Ti ni deei yi niŋ lala, ti yi suhi lala suhigu maa, neesim maa din kana ti ti, din neei ti ti zaa. A ni kul yɛli ŋɔ, ti be ni niŋdi zinchili. Di niŋya zinchili. Baba. Ka daa ti suhu suhuri maa zaa, a ni yɛli shɛm maa, ti lahi ni yi polo. Yinim deei yi suhu suhigu maa, zimsim shɛli din beni maa di neei zaa ti ti, ka ti baŋ ti ni yɛn tuhi shɛm. Bɔŋɔri wumma maa bi nyɛ man taɣi chandi gba. Kambona ka ti so ʒiya na wula yuŋa mini saya bi nyaa tiŋa maa na isa diɛmdi o ni bɔɣu ka yaa na n bɔɣu maa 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 pun bi diɛmda ma ŋuni o man bi mi duŋ shɛli n ma ni zaŋ doli ba n ti zɔbihi maa zoo chɛmi ka bi yira amaa ma ŋuna yuŋ yi paagi n vɔti ma la ŋmarigi ma hali ni tom niŋ yom ti yɛn naali ni tom niŋ yom naa ka yɛn ni chɛ ka n yi ŋun yɛn ni napɔŋ bi yɔri shɛli. Chepa, miri ka a lan yɛli lala. Di pala a ma jaami, a ni yɛn ti ma ni ŋɔ maa ya ban ku tooi niŋdi ti binshɛɣu ka di nyɛla bɛ je ti mi. Bɛ bɔrila ti zaɣ viɛlli, di zuɣu ka bɛ niŋdi ti lala maa. Di zuɣu di chɛ ka o yɛli o bee o puhirila binyɛra ka a leei o jɛla a yɛlli bee duŋ ka o zaŋ chaŋ maa. Di ti lan yɛli lala. Deeshini, ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. M be ni naari chɛ ka n diri fiila ka a garigi bini. Nyini n-tahili. A ni chani ka chɛ ka chɛ ka o dola ma, ŋɔ yɛn tɛhila ti mini o nyɛla yim. Di chɛ ka man diri fiila ka a garigi bini. Paɣa n-suhu a ni yɛli shɛm ŋɔ o ku lan pahi li la a wumya nyini deeshin ka bɛ ka a gba garigiri di kura yɛltɔɣa la. Yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma pam ka n boli ya ni ni ti mali ya saawara bee ka n boli ya ni ni ti zaŋ sɔŋ ya ka ti gbaai saawara viɛnyɛliŋga din yɛn chɛ ka ti ya ŋɔ chaŋ tooni. Domi ninvuɣ yino ko bi diri nam. Domi yi di nam maa ka ka nyaaŋa, nam maa bɛ yoli. Yinim ŋɔ mi n-gbubi nam maa sɔŋ ma ka n diri m maŋ maa. A yi bɔra, a dɔbilim bee a dɔtali ŋun be wula ka paɣa kani ka doo bɔra. Yi mi biɛri suŋ tooi chɛ ka ya ŋɔ paɣisara ni nachimba ka bɛ yɛra. Ka kpaŋ ma jaande boli. Naa ŋɔ ti tabili o mini o paɣaba maa ni bɛ biɛri suŋ. Ŋɔ maa wuhirimi tiri ni yi kpaŋsi yi maŋa ka biɛri suŋ maa ka di galisi m-pili ya ŋɔ zaasa. To amaa bin yini ka m bɔri ni suhu di chɛliya ka m boli ya na ti paɣi ya ka yi ti zaŋ ayaayoo bee ayaayɛrim n-zaŋ pahi di puuni. Domin so ŋɔ ninsal malila binshɛɣu o yi tumdi din viɛli ka a paɣ o, ka o niŋla din bie so ni a dii baŋ ni kamani n di niŋli ka a paɣ ma la, to n di yɛn niŋmi niŋ shee. To di zuɣu baŋsimiya yi maŋa ka ya ŋɔ nima ka bɛ bahi yuti ka nam maa dariza maa ka di pahi. Ni mali shɛli ni n suhu ya m-bala, amaa yɛtɔɣ yini ka n wumdi ŋuma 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 ka di bi niŋ ma nyaɣisim. N yɛrila n yili ŋɔ biŋŋalli ŋɔ maa, o bɔri saɣisim pam. O bi yaa ni o be sambani ni n-niŋdi binshɛŋa n-kpɛri ya ni n-niŋdi binshɛŋa ka di bi niŋ ma nyaɣisim. Bo lee tahi li? Yi lee bi saɣisiri o mi bee? Naa, Naa, Yɛhunim gba yi bi yɛli ti ni viɛla ni ŋɔ a jɛlinsi naɣibila. Dama a ni gbibi ya ŋɔ nim hal ni shɛm hal ka bambɔŋɔ zaa ti kana ti pahi ŋɔ maa, n yɛrila kom lan niŋ. Di zuɣu yaa, bɛ naɣ bi yɛlila ti din viɛla, jɛlinsi m-bala. Yɛtɔɣa maa ŋun viɛla. Domi. Naa, maa mini ma ŋuna, man pun bi kpuɣi m maŋ na pa. Dama biɛɣu yi neegi, man ku bela tuma ni. Hali paɣisara maa biɛɣu yi ku neegi, m mini ban be sambani maa ni n-kpɛrita. Naa, kpambaliba maa bɛ yi bɔri binshɛɣu, mama ni niŋdi tiri ba. To bɛ naɣ bi yɛli n zaɣ viɛlli, di ŋuna biɛlinsi m-bala. Naa, a nya ma ni ku bɔri shɛli? M bɔrimi ka a chɛ ka yi ŋɔ zaaha ka bɛ niŋdi ma n suhu ni bɔri shɛm. N yi yɛli shɛli ka di niŋ, hal dundɔŋ ŋɔ ni gba, n ni ku bɔri shɛli ka yɛli ka di niŋ. Naa, bee wula ka a yɛli? Ka chɛ ma a mi ni man ni ʒiya ŋɔ, paɣiviɛligu ku shihi kom ni. Labrata, labrata, wai. Oi, eh, yi zaa yɛtɔɣa maa viɛla. Naa, ti ti laɣim ʒiya, kom lan ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di ŋmanila a shiri yuri o mi n-gariti. Ayi, a'a, o yuri o mi gariti. Ŋɔ ŋuni yaa ka lala n-nyɛ li? A yɛli din niŋ ŋɔ maa, di nyɛla daabu ka ti zaa ʒiya daari taba, di ku yɛn niŋ ka dundɔŋ ŋɔ maa nyaɣisim be di puuni bee ka lala. A mi eeh paɣa mini doo sunsuuni ti kuli be ŋɔ maa di tu ni shɛba niŋ wula ka shɛba lɛbi jɛra ka shɛba lɛbi ninvuɣ maŋa bee ka lala. To ti mi ni ku ʒiya maa mi ni yi zaɣ yino kam man ku yunyami. Man bi pii kaɣili ti so ka zaŋ dɔɣi ti so, amaa o ni nyɛ bia sani maa, man o yɛli ni ŋun na su bee ka laa ka o yɛli maa ni ŋun na ku su di ku yɛn chɛ ka tiŋgbani maa ka di ku lɛbigiri chɛna di yɛn chɛ to di zuɣu kpaŋ yɛ yaa yi ni yɛli shɛm ŋɔ maa di zaŋya n-zaŋ fu tiŋa yi ni kpe n-tum yi tuma amaa yi lee kpe. Yin boliya bihi piriba tuma, ka n lee n chɛ ka o saɣisi jɛrigu maa, ka di chɛ o chɛ ka m bi gbihira. Bɔ lee chɛ ka o chɛ niŋ shɛm maa? N chɛ n ni ti niriba bi yinsi ni tu lala. Bɛ kuli bi saɣi so maa tuma m-bala. Kpɛmiya, kpɛmiya, kpɛmiya tum tuma. Yi kpɛ yi boliya bihi piriba, ni o kana ka n lee chɛ o saɣisi o, ka di chɛ o jɛrilim maa di lan yaɣi. A ni zaŋ li kuli be dundɔŋ ŋɔ ni. N niŋdi a ma ni mo mari ti so. taali nyɛ a dini. Zaɣ bili ŋɔ o taali nyɛ a dini. Chɛlipa! Chɛlipa! Man ka a kpɛhiri ni, man ka a mɔra. Nyin zaɣibili kaɣibili ŋɔ maa, man ka a mɔra. Chɛlipa, a kpee n-nyɛ ma. Nyin kpee n-nyɛ ma. Man daa alikauli ka a yiɣisira. Alikauli dini n-nyɛ li? A mi ni di wahala shɛli hal ti paai zuŋɔ dabisili. Wahala dini ŋun pɔhi. To a yi be ka m ma ni, to nyin niŋmi kam, nyin niŋmi binshɛɣu. A yi be ka m ma, nyin niŋmi. Man be n-chɛ nyin ti n ya ya ŋɔ. Chɛ ka so maa zuɣu so. Mira, man bi tiriti nir nudirigu, a chɛ a ni tira nudirigu. Bɛ ti n yɛlila so yɛli ka nim bi yɛli. Bo n-nyɛ a ka n ku yɛli? Chɛ ka man ka a yɛri maa, bɛ yɛri ma lala. Chɛ ka bɛ yɛri ma lala. Man ka yɛri, man ka yɛri. Chɛ ka. Kai! A bi bɔhi, bɛ mi bi yɛla. Labima nti bɔhi n yɛtɔɣa ka naan mɔma. Saha kama, kai! A di zaandimi, a ni baŋ ni paɣa n-nyɛ a maa, a di zaandimi, to amaa n-nyɛ mali kɔhi yili m-pala ŋun yɛn chɛ li ti nya ka yi zali li dabari. Wula. Eh? A zuɣu n-kpɛhi ma na maa, n kamina ni n ti yi a daalaafee n-niŋ tulibu ŋɔ ni zaŋ chaŋ. Nyɛ ŋuni m-bala? A ku baŋ ma. Bee a ku baŋ ma. A daalaafee ka m bɔra. Di mi ku tooi niŋ. To a yi baŋ ni paɣa n-nyɛ a, ka a baŋ ni a bia nyin wuhi ma a nyɛ ninvuɣ so. M baŋbu di bi kpaai yaa daalaafee din ka m bɔra. N yɛn zaŋmi n-niŋ duɣubili ŋɔ ni n-chaŋ n chandi. M ba tɛhi. M ba tɛhi. Tiŋnaa, tiŋnaa wula? Wula tiŋnaa? Woi, tiŋnaa, wula? Wula ka a ti kpahi ma kpahiri kpeeni daa? Wula? Ai. Tiŋnaa, tiŋnaa, tiŋnaa. Njaba. Nyɛli. Tiŋnaa daa laafee maa m-bala. Din ka n zaŋ na maa. Amoya. Bɛ ni bɔri paɣ shɛm m-bala. Amoya! Bofaŋa! Bofaŋa! A nya ŋɔ, a ni niŋdi shɛli ŋɔ maa, man niŋdi zaa ka a pa niŋ li. Ka m bɔri ni m bɔhi a, a dolila dundoli puuni kpe bee saa zuɣu ka a kpe? N Jɛhova, maa mi man maata. Man daa yi ku yɛli ni m bɔri shɛli di ni yɛn niŋ. Zuɣusaa ka n sheena, o ti yɛn nyama la o tooni shim. Bɔha bɔra mi nyin ka m bɔra, a daalaafee zuɣu ka n kpɛna. Ni ŋmala ʒiri man ŋuni ni di baŋ ma, alaafee maa ka m bɔra. Tooi ŋɔ noli gba bɔhi ni ni bo ka a bɔri. Noli maa ŋari. Noli maa ŋarimi hali ni zuŋɔ mini o daŋ zaa bɛ na bi mi noli maa ni be luɣ shɛli, dama o bi yɛra. A yɛn niŋ shɛm yaa, a yɛn niŋ shɛm, a ni ku doli shɛli kpe maa, to lan doli nimaani ŋ-ŋɔ. N-doli dundoli ni kpe. Yihiribila. Mahagirili. Zaam bala bi bee shi a takahi na bɛni. Takahi maa na bɛni. Di ti lan lu n ni zaŋ na ti sɔŋ a, ka a baŋ ti yɛn kpɛhi li shɛli. Laanaara shɛli bɛni. Shɛli kani n baŋ ba shɛli bɛni. O n yaba shɛli bɛni. Dini n-nyɛ li. Bɛ zaŋla gurugu lan mini paɣipuulana m-puhi ma, ka m mo ba mɔbu hal m mo ba ti je. Yaba, ka di bɔbi ma pam. Gurugu lan mini paɣipuulana. Di saha di kuni n noli m-bala nyaaŋa guriguri. Awuya, Paɣimina yooi, paɣimina bi chaŋ kuliga. Paɣimina, paɣimina, ŋɔ bala bi chaŋ kuliga. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala. Paɣimina, paɣimina yee. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Bo. Paɣimina, paɣimina yee. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Tata, tata yee, paɣimina yee. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala yooyi, ŋɔ bala bi chaŋ kuliga. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. N yɛli ni ŋɔ bala maa, Naawuni be suŋ ka n sa pɔri ti. N ni bɔrila gurugu lana, paɣipuulan maa ŋuna ka kpara di zuɣu yaa n dii bɔri o maa. N ku ʒi ŋɔ ya zaŋ a chaŋ ka n ti bahi chana. Di mi ni m-bala. A wuli ka n yɛla mali. Zaŋ va! Jahaba mi bi nya din be duɣu ni. To. Di tuya ka di tamla N bo faaŋa. N bo faaŋa. Bɛ yoli ni naa. Ŋuna n-kpina bia kpahi. Chɛlipa! A tuma m-bɔŋɔ. Chɛlipa! Taali bɔɣu n-tuma. Chɛlipa! A yaa saɣila la. Chɛlipa man ka a mɔra. Man ka a tuhira. Maata! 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 Ai, ya Naara, Amara gba, ka wula ka a ti kpɛla ni nimmohi la? Bɔ m-mahigi a lala? Wula m-mahigi a lala? A yili ŋɔ chɛ m-pam o nini kpeensi n-o nini n-kuli kpɛma tiŋgbani ŋɔ ni hali ka n ti kɔhi ni kpɛri ko kpɛli ni. Ka n kanna a yili ŋɔ ka chɛ m-ba kuli paɣi, ŋmani daɣiri ka o paɣi, nɛma ka o paɣi, bihi bɛ mɔri, paɣiba ka o paɣi, daɣu gba n-lee bala, ŋmani daɣiri kom. N kul ka ti gbaai yɛli n nini ŋɔ n-tabili n niŋgbuna zaa ni n naŋgbani ni hali n nyuli ni. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ n-chɛ m-paŋ ka o za zabiri kpee ka o nya o paɣisar kpee. O ka o za zabiri kpee ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka o nya o nachimbili kpee. Man ŋun ʒiya ŋɔ n-nyɛ chɛ m-paŋ za zabiri kpee. Chɛ m-paŋ a bɛ pibu kam bɛ goma. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni di pa n-nyɛ naɣila. Nyama, ya Naara, ya Naara, nyama, zama. Chɛmpa, chɛmpa, a yɛn kuma mi. A kpe, a kpe bala. Nyama, pɔi. kpee m-bala? Eh? A kpee m-bala maa? Ka a ku kpuɣi kom biɛɣu ni yɛlli ka di nyɛla m paɣiri duɣu n-zaŋ saɣikɔra maa zaa n-zaŋ kpaŋsir o. A kpee m-bala maa? Eh? Ma ka a gahiri a bɔɣiri maa. Yi yi bi nya, yi bi nya, yi bi nya, yi bi nya. A je tɔɣu polo ba, bɔɣu bi niŋ ka a ti kpuɣi tɔɣu zaŋ n lu m-pa bɛ zuɣu la, hal chi gba bi lan n guri ba la. Chɛli pam. Chi ka a gura. Wai! Chɛli pam, o yihi nyɛvili. Chɛli pam mi yihi nyɛvili. Bɔ o niŋ? O yihi nyɛvili. O kuli tooi la paɣila saɣidigu kukɔɣili n-zaŋ yi sambani ni o ti kpahi bahi. Yaa Naari ni ku kana ka o ku kpahi kom maa pili o. O ku kpahi kobiɛɣu maa zaŋ pili ninkurugu ŋɔ. A yɛn ku ma mi. Kpahi bahi maa ka daa o kuli lihiri o mi o ni zaya ŋɔ maa ka di kpahi kom maa che o. Wai! Di niŋ lala pa bia ŋɔ zuɣu. A kuli nya bihi maa n-zaŋ dɔɣu maa lu m-pa bɛ zuɣu laa maa ka n fiɛbiri ba laa maa hali chi gba bi lan buri ba la. Nyama n zɔri a vi. N zɔri a vi o. N zɔri a vi. Yihi n vi maa. Yihi n vi maa. M ba, chɛla ka o kana. Wai! Chɛla ka o kana. A di wum ya bo. N busila yoli ŋun ba mini o ma Fati kpi ka chɛ o ŋɔ. Zuɣu biɛɣu la n yoli ŋɔ. Busila yoli ŋun ba mini o ma Fati kpi ka chɛ o ŋɔ. Sheegi ŋɔ. Yaɣa ti tan niŋ. Bawulana. Jɛma. Di pa neeya zaa ti ti. Di mi ni neei shɛm ti tiŋ ŋɔ maa. Yɛlimaŋli. Ya naa maa. Ma yi nam ka o diri ŋɔ maa. Ka lee zaŋ o ba yili n-labi. Ba yili labbu ŋɔ n-su ka ninvuɣ biɛri ka bɛ dolisi kpe ka naa ti dɔni do shɛli o ni doya ŋɔ maa. Tɔri zuɣu pɔi ka ti ti yɛn nya faako. Naɣila di chaŋla o ba yili maa nti gbaai bɛ gbali ni. Kpɛm be o ba yili maa. Yi chaŋ o ba yili maa nti gbaagi o gbali ni domin baa bi dimdi o bia paari kɔbili. Lala n-nyɛli, yaba. Faako nyɛla din yɛn kana. N yaba yɛn bɔhimi. To ka a yɛli ni ti chaŋ naa ba yili ŋɔ maa, ti mini o lee chaŋ bee ti kɔŋko? Bawulana. Yaba. Yi kɔŋko yɛn chaŋ. Yinim dee kuli chaŋ nti gbani ba duŋgbana. Din che o taali pam. Di nyɛla naa ba yili ŋɔ ka ti yɛn chaŋ ka faako kana. Kam ni kam ka ti yɛn niŋ chaŋ nti gbaai naa ba nim gbali ni ka faako kana ti niŋ. Hali di nyɛla ti chaŋ ka bɛ ti tu ti gba. M ba wula? Ba dee tu ti ka ti bukaata maa, ka di m-bala. Ba ti ni pu bɔri ti bukaata mali ŋɔ. Di yɛn niŋ a naŋgban biɛɣu na mi turi n-di puuni. Ayi, ka turi n-nyɛli. Di zuɣu ti ni chaŋ. N-tɔ. Oi, cha. O di zuɣu soli beni. N-tɔ. To n yaba ka a di lihi soli maa zuɣu ti ti ka ti deei. Ti lahi bɔri. Ka ti dee ka ti yiɣisi. Bawulana. Yaba. Soli beni. To amaa yi paai yiŋa, nyin kpahimmi napaɣaba mini bihi maa zuɣu ni pam. Ni bɛ so miri ka o lahi yina sambani ni, bɛ ti yɛri ni o birigi mɔɣu. Yaɣisimiya. Gafara. Wai. Njaba. Wula. Njaba. Ni mwakama. Ni mwakama. Dugu ma anda buksma ma ma da ma ya to an kan ya. Dugu ma anda buksma rukwar shi. Mba non zan cile. Sa kamon kurbar shi mo wantiro. In can tin ya shi kyan wana. Nan ta zan bai. Na bor na nan babin shi. In tana dubar kana. Di kani. Dini m-baŋ ni dabiɛm kam m-paagi ma saha shɛli ni paagi ma. Di kani. N jɛhigu, di kani. Maata, wula fa wuɣili ka a ni du? N du piɛlli ni ka di zaya. M mini bibila hali man mini nobili ka n du. M mini jɛŋkumbili gba ka n du. Nir mi ku piiri jɛŋkuli wumsirila, aai. To shee ni mohi. Karakara wula. Wula. Wula ka nyama ka bɔhiri ma ni wula. Mia wa mama mia. Wai zummare. Achiba. Wai. Wai. Zummare. Wai. Karakara. Achiba. Zummare. Zummare. Achiba. Zummare. What? Eh? Ti ma bindirigu la. Ma n ku di. Wula? Ma ma kpali doma guli n kpi. Oi, Naawuni. Ma suhimi ka n kpi, n ni miya pa. N suhi bɔ ka a kpi Naawuni? N ni miya pa. Ti Duuma la Naawuni ku sahi. Bɔndali m-bala ka a ba kpi? A ba ni kpiri na bi yu, ka a gba zaa lan doya laa ka ti shɛba ni n suhi Naawuni ka a kpi. Eh? Wula ka n suhi Naawuni ka a kpi? Ma di kuhira ni ku chɛri ka suhu bi kuhiri n saha. Ma zaa mimi. Oi Naawuni. Oi, ti Duuma la Naawuni. Ti daa bela wulimpuhili wulinluhili n Duuma la Naawuni ni yihindi polo ka zaŋ tibi n bia ŋɔ ka che ŋuni n-kpalim nim kaman ŋuni n-nyɛ nimbili gaŋa o ba ni kani o kɔŋko ninni ka n yuuni ka mali suhupiɛlli dunia yaaŋa zuɣu n Duuma la Naawuni ka din ka o gba ti doya doli shɛli o ni doya ŋɔ maa wula ka n yɛn niŋ di saha man gba zaa yi kani dunia biɛhigu kaman n gba zaa yi kpi gba di so ti Duuma la Naawuni yi nyɛla nagaŋa. Ti daa bela wulimpuhili wulinluhili ti Duuma la Naawuni ni yihi ti laafee ka a nya alaafee. Wai Naawuni, taali bɔ ka man dii lee tum? Taali bɔ ka n tum ka n yi daa n kpi ka n bia gba zaa yulimi o ni doya doli shɛli? Shiri ku yulimi bia ŋɔ ni doya doli shɛli, wula ka n yɛn niŋ? Sachi. Kom lana. Naa ni sa niŋ alaama shɛŋa ka di ŋmani baa wahu maa di chɛya. Ii, wahu maa din chɛya. O ni di tum maa ŋuna wahu maa chɛya. O tula daa ka bi fari titi. Amaa kpaŋ maa maŋa ti maa n buɣisi shɛm maa naŋgban tɔɣu ka di diri yaa. Asiba pinda pinda ka a puɣili maa pun yɛla di je kpaligu ŋun ka tɔŋ yaa. O duli di dee ka o lu o puli ni Naawuni gaafara. N wumla kpeen so yɛla Nakpayili ka m bɔri ni n guui chaŋ ha ti deei n nya kpɛm maa, n nya ti ni lahi nya binshɛɣu na ka Naawuni ti sɔŋ ti na m-bɔɣi bee. Jahande, kpaŋ ya yimaŋa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ yɛli n-kuli tiŋ yaa ka n chaŋ ha ka kana. Ɛɛh, o Naawuni beni. O nya ku waɣili mi. O nya ku waɣili mi. Naa! Naa! A nya waɣili mi. Ka Yiɣisiba, yiɣisiba. Ŋun be maa, zuŋɔ dibaayi m-bi baŋ a yɛla so. A chaŋ ti yuuni bihi maa. Bɔ saha? Eh? Nyini n-yɛla saha shɛli kam a yuri ka a ni baŋ. A ni gba ʒili lala ʒiri a ni baŋ. Isima! Yi marhabi. Chɔha! Ka nyɛ mini a yi kpɛrila n-ʒiya ka lan zaba. De gariya. Ninvuɣu fi m-bala. M ba wula? Yini kpe. Ah! Na chire. Na. Na. Ni soli. Na yawa. Ka ti yɛma bɛ wula. To yawa ti gbihiri ka bi gbihira. Yawa tin daa kana maa ka kuli maa. Yawa taɣibu bi taɣi. Di bi viɛli yiŋa. Dama nyɛ yɛri bi viɛli maa. Dɔriti maa yaɣiya yiŋa. Paɣaba ni bihi, dabba ni kura yawa. Ko garigu maa ku nyɛla diti hali ti kɔbu ti yi kuli ku nti chaŋ bindira maa kpuɣibu. Fari maa ka a yɛn nya, amaa bindirigu ŋuna kani. Sandaani maa ti ni daa kana ti tibili ka kuli ka ti be shɛm maa, ka ti kpahim ka zahim nya sandaani maa di bi deei. Nima ka ti labina ti ti gbaagi a gbali ni. Nima gbaagi di mini di daa kɔŋ ka yi guli fa ti bahi. Kam yin kuli nya ka di be shɛm ka fa ko yɛn be nimaani. Yaba, ti ni ku kuli maa na ti kuli m-bahi na. M bala ban kuli ya. Dama tinim mi binshɛɣu din mali ti yiŋa. A yɛtɔɣa puuni. To yaba. Ni daa tim sandaani. Ka di bi deei. Di daa deeya. Tinim daŋ maa ni. Yɛli ti daŋ maa puuni. Ti zaa nyɛla pupiɛlim nima. Lala n-nyɛli. Pirinla bini luɣisiri nimpuri n-wuhiri nini la zuɣu. Lala n-nyɛli. Daŋ maa ni zaa man kpalim daŋ kpɛma. Ti nyɛ lala. Ti nyɛ lala. Di daboli ni ka n ʒiya ŋɔ maa. Chika. Di zuɣu ka n gbubi binkura. Di zuɣu tinim zaa, ti banim ti pahi ti manim zaa, bɛ zaa pun daa piɛlimi ka a ku niŋ o din bi niŋ ka o yɛli yaa, a ku niŋ ma shɛm ŋɔ maa n-ŋɔ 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 di naami maa. Yi ya maa, kum ni kɔnyuri din zabiriya ŋɔ maa, ka dɔri shɛŋa kana n-ti lu yi zuɣu ŋɔ maa, ka alɔb biɛri din niŋdiya ŋɔ maa yɛnim maa kɔbili ni. Lala wumma. Wa. Yin daa kana kuli. Yaba. Ti daa viiya. Ti mi daa nyaya. Ti ni daa vii, ti daa nyɛla ninvuɣ biɛri. Ka bɛ tim yihi yi tiŋ naa maa daalaafee. Pumpɔŋɔ ban daa niŋ li maa di zani ba saachirigu. Ni zani duli ka chɛndi Dagbaŋ mi ka labbu. Bɛ di bɔri ni alaafee ŋɔ kana, bɛ mi ni daa yɛli niŋ binshɛli ni maa di kani. Yi ya maa kpiimba, bɛ daa kana ti kpuɣi li n-zaŋ kuli tiŋkurugu yili. Oh, aja. Pɔi ka vuhim ni alaafee ka din tiɣi ka ti yɛn kana yi ya maa tiŋgbani ni. Naɣila yi bola paɣisara ni nachimba ka bɛ kuli tiŋkurugu yili n-ti bo n-nya lala aʒia maa di yi kpe n nuu ni, o nya alaafee. Ka yi mi yi yɛli ni so bi gbihira di bi mɔŋ ni so gom, naa maa yi kpi, yi ya maa zaa din zani dabari. Ti ku ti a lala yɛba. To, n yɛba, yɛlimaŋli a ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛli maa pali n-nyɛ li. Ka ti mini a dii doli. Ka ti doli paai yiŋa ha, ka ti mali ti shili maa ka bi kpe mɔɣu maa. A yɛli tinim bambɔŋɔnim yaa, bɛ ni mi ti shɛli ti kani, bɛ ni ʒi ti shɛli ni ka ti be. Bɛ ni ti mi ti shɛli ka wum li ti damli, tɔ di saha ka ti mi yira. N yɛtɔɣa maa nyɛmi, yɛn yi chani luɣ shɛli polo bɛ bi mi n kandina dali. Di zuɣu kulinya ni kana. A ku pahirila suɣuro ka ti mini a doli, domi kum ka ti. Ti ni nia ku yɛn ti ku kana, ti ni mini a ku yɛn doli kuli. Din beni yaa m malila bi kpiɔŋ n naan chɛ ka o doliya chaŋ ti tum li. Pirinla dam ni saɣim jiŋli la zuɣu ni chɛ ka o doliya ka m biɛhi yi naba. Ŋun biɛro! Ŋun biɛro! Zuŋla ni sa yɛra chandi shɛli la bini m-bɔŋɔ. Zuɣu kpe nti kahi nɛma ka mali ashili. Ashili malibu bela di ko ka ashili malibu be di ko. A wumya? Kpe nti kahi nɛma ka mali ashili ka a mini ba daŋ tooni ka n doli na. Chama! A nyɛ bia ŋɔ maa n bɔrimi ni n ti kani ka yi bi lihi ni n kani ka yi yɛli ni n gom o ni kuli be shɛm ŋɔ maa o bɔri ni o garila n tooni di doliba ka yi chaŋ yaa n kanna kpuɣi ya na n gba biɛhiri naba ni. Wulana a yi chaŋ nyin chɛ ka o kpe a yiŋa. Kpaanya. To, o ni mali soli. Amin. Tata kuya da Baba jikira. Ni wula. Eh? Wula kiti chuo kula. Ni wula. Kar biya tun mo ki i bole nam. Eh? Tata ndidi. Oi. Kuya tata mfuku mwatini. Palba. Namba wala. Wula. Ka ta ne gi ci di po o dimi. Adaje kan. Isaya chala chala chala. Chakan kana so akati chan ya. Bunzi ube ya akati di chala. Cha vurdira ku. An san biyan ka shinkafa biyan an bol share. Tuka de na ku. Eh, an ku bol share. Eh, an jimaya. Eh, chan kana. Oi, chan kana so akati chan ya. De gargo. De gargo chelo. Yulun ba ka ku ciwo de gargo ku chelo. Gimba yara na. Eh. Na. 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 Isa biya. To, de to isa biya yo. To, na sa biya. To, yamanle de tun kamana. Tun da da yin chantin ya pyamla. Musa tizillina. Ne titin ya labare. Pyamma yele ne din pyammo. Dimi yan chan. Paɣaba ni dabba ni ni yɛn laɣim n chaŋ n kpɛ mɔɣu maa ni. Di mi tumi bi yɛn chaŋ ka naa bi dɔɣiro o bɛ bi puuni. Di kana la. Di diɛmba. To di zuɣu paani yuli ka ti nya. N ba wula. Ka di ku ʒɛm ni naa bi dɔɣiri o yɛn chaŋli bee ka che mama maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ naa tooi yiɣisi ka ti kpɛ mɔɣu maa ti bo tim maa. Bɛn wuhi ti shɛm Ai, yɛli gba n ba wulana. Ma di kuli bi kpami ka larigi naa a pahi. Di dɔɣiri o ka bi yɛli ma mi ni nyɛli shɛm bali ma ni pahi ka bi chaŋ. Ai. To, man gba yɛri maa ka miri pala ŋuna. To zo din nyɛ shɛm. Ŋuna gba so. Amma yin kun niŋ suɣulo ka balima doli ka di chɛm. N ba wula. Niŋ suɣulo. Man ba da alaafee zuɣu. An yɛli shɛm maa di viɛla. A ba da alaafee zuɣu ka a bɔri ni a chaŋ. Ma hali a chaŋ ti kpi gba. A ba da alaafee zuɣu ka a chaŋ ti kpi. To amma din kuli kpaai suŋ maa, ban suɣulo ka ti zaŋ o bahi ka di chɛm. Ba wula, di ʒimi ni ninvuɣ yino gba. Ka nyɛ na ka ki da ko baba da no n ba da baba no n ba da n ta ma. Nyɛ pahi suɣuro. N ba ta ma. Amma ni maa ni ku pii ninvuɣ yino. Ku chɛli ninvuɣ yino. Ŋuna ti yɛn chaŋ mi, a ni koori kum la, ka chaŋ bi niŋ bindirigu maa ka a di. N pahi suɣulo. Pahi suɣulo yaa, ti chaŋ ka chaŋ paɣa maa. Di gargu. Koma, hey! Jibo yɛla ni. Amma n bala. A ka ma n bala. Amma n bala pahi suɣulo. Di gargu. Chiro chiro. N kanna. Wumma wumma. Di mi ti chaŋ isin ka ti chaŋ. Ka ma n bala. Ti chaŋ ka ti chaŋ bi niŋ bindirigu maa ta ka di. Bala ti chaŋ. Di gargu. Hey! Kpɛm ti yihi ti kpulli bɛ chibi tarigu maa ni. N kana ti suusuu nɛma maa ka koli dundɔŋ ŋɔ zaa. Pumpɔŋɔ a saɣim ya pam. A bi lan kooni dundɔŋ ŋɔ maa ka di yira. A yi koli dundɔŋ maa naagi, ka a kpe nti zaŋ nyubili maa na nti piɛhi tam ka kuri kukɔɣu nyina. Biɛɣuni asiba kukɔɣu nyina ka ti sa yi nyu, ka ku tooi kawana maa n-niŋ toli ni n-kuri di zaaha. Ɛɛn, a maraba. N-kuri di zaaha ka zaŋ bɛ nyuŋmaa maa m-piɛhi niŋ bihi maa ka ti chaŋ a kana. Ka bɔhi ya nyɛla yaɣiyaɣi. Ayi, bia ŋɔ ka n wuhiri ya chandi maa zuɣu, yi o zaŋ nyubili maa yaŋ nyina yɛn ti ŋmahi niŋ bihi maa ka kuri kukɔɣu nyina. Dama ti ni sa yɛn chaŋ maa, ti yi zaŋ kukɔɣu nyina maa lo niŋ loba ni, ti yi sa ku gbaai guui chaŋ ha, amaa niŋ yomyoma ka ti chaŋ ka kana. Amin. A di chɛ ka Saratu yina ti paɣiri ka m mi di ni n tuui ka ni daa ka n di n duɣi n yuli maa pila. Ama ka a yɛli shɛm maa. Dali bahigu maa ka yinim bihi ŋɔ yin gabina, bɛ ni ti gabina. Bɛ wuhi a tuma din yɛn gbubi a biɛɣu ni doo yili, ka daa man puhi a tuma, ka a ʒini ka pii shɛli ni o pii ti so ka chɛ shɛli ti a gba. A sa ni ti chaŋ biɛɣu ni nti niŋ ti so yoli ŋun bi paagi a ma. A ni kuli doo yili nti niŋ ti so yoli ŋun bi paagi a ma, ka zo yobiyobi ka woligi gbabira. O bi yɛn pii tuma maa ti so, a ko n yɛn ti mi. Wai! Ka ʒiɛmani bɔni ti paai ti shɛm ŋɔ, ka daadam ku tooi a gbubi bia ka ku tooi n saɣi so. A n ŋɔya ka ʒiɛman shɛli, ka ʒiɛman shɛli. Bɔ yoli yi ti be ʒiɛman ni, laa ka di be. N ku bela duu n-wum. Bɔnda, o ku kpaala kom ŋɔ maa ka a va paɣibu na nti sɔŋ o ka lan yɛli ni o koli dundɔŋ, o ko m-be dundɔŋ ŋɔ ni. N-di ka daa ban be, ku lahi be yaata so, ka daa ban be dundɔŋ ŋɔ maa ni maa, ban be n-kuli dabba bɛ o. Ee, bɛ be n bɔhiri, bɛ be n-kuli dabba. Ka daa bia ŋɔ maa, a bɔrimi ni o ti kuli luɣ shɛli polo ka bɛ tuma bɔ? A bɔri ni o ti kuli doo yili m-be biɛri yoli, ka bɛ ni ma ni bɛ kpuɣi o viɛl yɛla. Di saɣiya. Ni ma ni bɛ kpuɣi o, di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. A ban be tala. An bi fiin daami bin ku a ku niŋdi niŋsim shɛŋa ŋɔ maa ti yaŋɔ bee ti ku zilisira bee ti ku zilisira yɛn pahila bi zuɣu nyama zaŋ bin na kan sɔŋ a ka tiri paɣa zaŋ bin na kan sɔŋ a ka ayi n pahila wula ai ka bɔ ka wula bɛ gba ku ʒi ku n chaŋ kuligi ni ti ʒi kom na n ti kpa bin di bɛna ban di tu ni bi ka nyɛla bin paɣiri n paɣabu a kuli nyɛ munafiki nyɛ tin ŋmari ka yɛgɔ zaaha ka tingbana zaa yɛra a yɛla ka tiŋbaliba nim zaaha yɛra a yɛla a tiŋgbani ŋɔ maa Naawuni zɔri ku tooi ku ma ni. To turi ŋɔ maa zuɣu ka n yɛli yaa yo tooi kom na ka n sɔŋ o zaa n bala. A ban bɛ to ma ni tuumi n tu a ma ka na na n tee so ka na chɛm ka n paɣa ya ka chɛm nyɛma kpuɣi bɔɣu tima ni paɣa n bini. Ŋuni n-chaŋ kuliga n-ka ka dundɔŋ maa ka di daɣi. Bɛ ku be ni maa bɔɣu bi niŋda. Ka di tuuni nyɛla dini bee o ti niŋ niŋ bɔra duu maa ka. Di garila mani. Di garila mani yaa. A nyɛ lala boo. O tuma dama o nyɛ yaa. Ɛɛ o bi nyɛ yɛ shɛli m baŋa. Nyini n kanna n yili ŋɔ ka n yili ŋɔ maa ka di duɣi n tiri maa. Wai! Iya! N ŋɔya pumpɔŋ m pa gbaagi m pa m pa gbaagi n deei n tayiɣa. A ni nya maa bia ŋɔ kuligu ka o yina maa. Kuliga. Ka dundɔŋ ŋɔ zuɣu ka din zuɣu shɛm ŋɔ maa ka di lahi nyɛla ni ŋun kali kali ka bɛ lahi va paɣiba na nti sɔŋ ni o paɣi. Ka a ku kana laa nti kuli bi mi a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka bia bambala maa gba zaa bi tum tuma. A yɛli ni o tummi di zaa. O pun yɛli ni nir yi bari ŋɔ maa o ka hankali. Chama, chama. M baŋa, a lihiri ka bi piri a mi nyini. Yi lahi nya a yili ŋɔ, yi lahi nya a yili ŋɔ, a ni nya ni yɛn niŋ a shɛm. A yɛn chaŋ ti laɣi zo n-kuli laɣi zo shɛba ban mali hankaya, ka laɣiri zo shɛba ban nyɛ Di ni mali yi kpɛri lala, ka o mali vi ka vi maa ka dɛdɛ, ka a ku tooi saɣisi o suhu. Bɛ saɣisi o, a na saɣisi a maŋa. Chama, a ni kana n-kuli yɛl o yɛlimaŋli ka ʒiya m-pahiri o zuɣu maa. Mi a ni daa yɛn niŋ laɣim a la, a ni ŋɔ n-yɛl o li. A ŋɔ n-yɛl a yi kpɛri. M ba o lana. shɛli. Doo m-bala ka paɣa bali n-lo ni o luɣ o. Daadam dindini n-nyɛ so, ka suhu maa mi yɛla ni a yɛli ma ni a ŋmami ʒi shɛli pa ma n-saɣim n yuli. Mani n-nyɛ ninvuɣ so a ni diri vi ŋɔ tiŋgbani. Lɔŋ tiŋa. Man ka a oo man di ni daa nyɛ wuntaŋ ni n tom nyɛ a yiŋ dundɔŋ ni a paɣaba ni a bihi sunsuuni ka a dihi man ʒi maa ka daa mila vi. Man ʒi nya ka ninsal kɔbiri galisi ŋɔ maa ka o bi zɔri vi. N labisi bɔ niŋ na? N noli ŋɔ kpila n yɛli la. A noli ŋɔ din yɛli binshɛɣu din gari lala. A noli ŋɔ din yɛli yɛtɔɣ shɛli din gari lala. M bɔrimi ni m bɔhi n yi labisili n-niŋ a. Yɛli n yomyoma ka saha. Man bi daŋ. Wula! Hey, nyama isima isima. Isimiya isimiya. Majesty wula. Majesty. Majesty, kamu ku Majesty. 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 Wait. Majesty. Nyama nyama hey, nyama. Majesty. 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 M malila ashili a ku tooi niŋ shɛli, a ku tooi niŋ shɛli, a bɔra alizina bɛ mola ma je, kunkparisi ka bɛ mo ma je, yɔɣisi ka bɛ mo ma je, n ti yɛli nyɛ bia chuɣu ŋɔ a bi niŋ shɛli ka n taha kpiimba ya tiŋkurigi yili ka a ti yina ni a bɔhi biɛri nyɛ ŋuni a daba la chɛm ka a ni maha chɛma ka a ni maha ka bi bɔri so nyɛma a pɔri pam. A nyɛla kala kandi shɛli ŋɔ n pala ŋun labira naɣila n mina. A mi ŋuni? N mi ni a vulo zaa yɛn chaŋ. A bɔri ni a kpila kpiri buyi, yoo buyi ka a bɔri ni a kpi maa. Kpin kula n-labina, kpin kuugi, kpin chɛrisi, kpin pɔŋ nyɛ ŋuni? A bɔri ni a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so shee saha. Niŋmi a ni yɛn niŋ shɛm. Daboli, daboli chɛ ni o paɣa bɔbi o paɣa maa nyɛ ŋuni? Chɛma! A bari mi zaa yin kpi n-kuŋ a ni tooi mɔɣu. Chɛma! Kai! Bo faaŋa, bo faaŋa, to ŋ-ŋɔ ka bɛ bɔri bia, ŋ-ŋɔ ka bɛ bɔri bia. Zuŋɔ dali ka n tiɣisiri maa. Yoo yina n-yaba. Gbaam o, chɛ ka o baŋ ni vuɣisi Chɛ ka n zab o taa. Hei! Bo faaŋa. A bi zali ama. Ka m mani n yɛn tuhi a. Shee ka n zaba ti n yaba. Kpɛm o ni. Ni ŋuni to ni maa yɛn niŋ shɛm yi yɛn waami ka a labi ka ku lan labi ka bi tiriti bi ti yɛri bi moma a wumya A nya mani. Chɛma. Ma pun deela biɛrim din gari biɛrim shɛli a yɛn zaŋ ti ma. Ka na yɛn deei. A nya nyini zuŋɔ dabisili ŋɔ shee mini a labi tiŋkurugu yili. Nyini. Ŋuni. Ŋuni. Ti zo o ʒini tiŋa. Ti zo o ʒini tiŋa. Suliga tumo. Ai. N ŋɔya ka yi laba ka a ku chaŋ. M bi lan kpɛri a ni m-mahindi kura. Kai! Oi, Aba, Aba, o bi zaŋ pala ŋɔ biɛri. Yaba, brr, brr. An kuna dablim maa ka zaa maa n-bala. N yɛri ŋɔ maa ku yiɣisimiya ka ti chaŋ. Ni ti ku di wahala shɛli ŋɔ ka lahi di wahala pahi. Ka daa yi bɔri ni yi yɛli nim ban daa yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Waya, ŋun ya maa so shɛli ti yɛn dola, ti ni daa doli kana maa ka n doli li Paɣa ya suhuri o. Yi wumdila o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa ka chɛ ka ti tuhi ti soli maa n-chaŋ. Dimiya suhuri o. Wai! M pahi suhuri o nyin ba zuɣu. Ti ni ba ti bi chɛli ti banim ka kana maa wula nyin ba zuɣu. Ti bɛn pahi suhuri o. Ma ya maŋli ka o yɛli maa. O ya maŋ n-nyɛ dini sa. O ya maŋ n-nyɛ dini. Ti bi ch-, oi. A di mi ti zaɣ yino kam ti ni chɛ binshɛ shɛŋa bahi yiŋ ka ka ti be mɔɣu n-diri wahala. A naan ku shɛli yɛli. Ti kuli ma. Wahala shɛli ti ku di ŋɔ maa zaa, ka di na nyɛla wahala na beni ka ti. Wula wumsim m-bala. Nyama, nyama. Ka daa Zuŋɔ bɔri ni daba ala m-bala mɔɣu ŋɔ ni. Ka daa bɔri ni yɛnnim ban daa yɛli ti shɛm maa zaa yi daa bi wum ka ti kana maa bɛ wum. Ti daa wumya. Ti daa wumya di lan yaɣimi. Di lan yaɣimi. O daa niŋ niŋ binshɛɣu o tigisi kam o tigisa. Ti di mi la ti ni ku kpɛna maa a di yɛn gbaai nyɛli mi ti ka ti kuli ka ti ku kana ti ku bɛni n-chani ginda ti niriba ala pun kpi maa. Wula. Ka mɔɣu ŋɔ ni bɔ n-lan niŋ a? Bɔ n-lan niŋ a? Nyama, yi ku gbubi yɛtɔɣa shɛli maa yaa, di bi nyɛ ma ni ŋun nyɛ ma so shɛli ti ni daa doli ka ka n doli li guli. Yi di mi ni di asima wahala shɛli ti kanna maa dazɔhigu dali ka o daa na saɣi ti ma. Yi zaŋ maa ti bahi mɔɣu ŋɔ ni n gba zaa kpi ka ti tab maa kpi shɛm. Ayi, man ku tooi ku. Ɛɛ nyama, yiɣisimiya ka ti chaŋ, ti ʒii ŋɔ maa bi viɛla. M ba daa pun yɛli ma yiŋa ni ti miri ka ti ti ʒini ŋ-ŋɔ. Yi ti pa wumli maa zuɣu n-chaɣi ti ʒini maa. Yiɣisimiya, ti ʒii maa bi viɛla, yiɣisimiya. Chama a chandi, dini bee lan chaŋ. Chama, Chaniya. Chaniya, chaniya. Chaniya. Sori dam, so mi lan yuli o nyaaŋa. Pumpɔŋɔ faakun yɛn ka tina maa. Ŋɔ maa zaa ha m barafu n yɛli ma la yiŋa ni di ti niŋda ni ti n-chaɣi suhupiɛlli ka tina ni faakun pa yɛn ka tina maa ni bini maa ka ti pa yɛn nya maa ti laa maa. Di zuɣu ŋun kam niŋ fa waɣili dam o yɛlli nyɛla o yɛlli. So mi li lihi o nyaaŋa. Sokam doya ma na viɛla viɛla. Doliya ma na viɛla viɛla. Yaba. Oi. Ka bi chaŋ hali ni zuŋɔ ŋɔ ti bi wum bi damli. Bi mi ni buɣisi dabisa maa. Yaba. Ba bi chɛ dabaata lala dabisa maa ka bi balim. Ti mi bi wum yɛtɔɣ shɛli, ti bi mi bɛ ni be hal shɛli puuni yaba. Ti ni kul ʒiya ŋɔ, ti bi mi bɛ ni be hal shɛli puuni. A mi bi paai ti ni kul yili bɛ bi paai yaba ti bi mi. N daa buɣisila dabisa maa dakulo ka di chɛ dabaata bɛ mi na bi paai tiŋ kurigu yili. Bɛ na bi paai tiŋ kurigu yili. Tiŋ kurigu yili. Bɛ na bi paai tiŋ kurigu yili. Bɛ na bi paai. Di waɣa. Soli beni. Nimmohi be soli ni. Bɛ yi paai tiŋ kurigu yili, a ʒiya maa shee wahala beni ka bɛ yɛn niŋ pɔi ka naan zaŋ a ʒiya maa n-zaŋ kuna. Na. Paɣa na. Paɣa na. Kaya ayina. Man boya shee pam. N mi mali ti tini m-bala. Ŋun yɛn ni zaŋ duɣu ŋɔ na ti tin ya. Bo duɣu m-bala? Ti ni ku bɔri shɛli shee maa m-bala. Kaya ayi nyɛli. Nyin dee ku deeya kuli. Chɛli pam. Di ŋɔ doli ma na ka ti kuli. To. Bahi na. Gumbelo. Naam. Pumpɔŋɔ ti yɛla maa bahi jahama. Ka chɛ a yi kana ti yuli, ti zuŋɔ dabisi muni anahi m-bɔŋɔ mɔɣu ŋɔ ni. Ka di chɛ ti daba ata ni ti labi ti nyaaŋa. N yɛri ni ti kuli ya. Ti mi na bi nya ti ni bɔri shɛli. A nyɔŋ wula ka ti yɛn? A nyɛla di chaɣiri nyɛ a muɣisigu. Dama biɛɣu gba nyɛla tilaa. A mi ka ti yuli ma nyimfin yɛli ma ni di chɛ ti la daba ata. Di zuɣu ku guhiya ka lihiri n ba ni daa yɛli shɛm maa zuɣu. Zaŋ chaŋ daba ata maa nyaaŋa, ti nya ti ni nyɛli bee ti ku nyɛli. N ba mi daa pun yɛli ti mi ni daba apɔin ka ti yɛn niŋ. Ka ti mi niŋ daba anahi. To guhima ka daba ata maa nyaaŋa ka ti nya bee wula. Ka wula ka yi kumda? Chɛliya kuhigu. Ti ku tooi chɛ kuhigu. A bɔŋ a yuundimi ti ni daa yɛn yina yɛm niriba ala n daa nyɛ ti ka zuŋɔ ti chɛli ti paana mɔɣu ŋɔ maa ni maa ti niriba ala n kpalim a ni ku bi nyɛ binshɛɣu amaa ku yuli ti ban daa doli soli kpɛna bi zaaha bi kpiya ka chɛ ti a mi ti kpirimi ti gba kpalindimi ti sabila mi ti bi yurimi ka kuŋgi maa. Yɛla n kuhiri di toli. Yi ŋuna ti yi. Ŋun mi o ni yɛli ya maa, yi ŋuna ti yi. Di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiɛm. Ka di ku yɛli ba, Yi ŋuna chɛliya ka yi suhu ʒiɛm ti yi. Mi yi yaannim ni nyɛ shɛba. Di zuɣu kum ti ba ka ti nya faako. Ka yɛtɔɣ shɛli muɣisi ti kaman zuŋɔ din muɣisi ti ŋɔ. Man ʒinimi ka kum boli ŋuni m-ba, o nyɛla ŋun ni sɔŋ ti. Di zuɣu chɛli pam, di chɛya ka di nyanya muɣisigu. Nyɛ shɛli m-bala chɛli pam. Alobo luti zuɣu n yɛrila koyili alobo luti zuɣu ka ti kɔŋ ti kpɛri shɛli bibihi kpirimi ninkura kpirimi ka kum beni n-nyɛ kum ni konyuri nti pahi dɔriti. Kɔyilli maŋmaŋa o dola dɔro ni ka bɛ tim ti na ni ti kana nti bo ti lan tuuna. Zuŋɔ ti kana ka n ti wumli ni wumli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni yɛlimi shɛli m mi nyɛla bia n nyɛla bibilifu m bi mi shɛli di ni ka n yɛn yɛli. M daa wumiya ka bɛ yɛli ni a yuli m-booni ma Fati. M bi miya biriti yɛra ni m ba. M bi mi so, man bi mi ya paɣa n-ʒi n yab doo. Ma Fati bia mini o ma. Ma Fati nyini mini ya pa. N zaŋdi ŋmani piɛlli kom ŋɔ ti a na zaŋ ti ti n ya pa palimini ka o deei n galisi ti n ya pa ni m pa. M pa ni m pa deei kom ŋɔ nyɛ zaŋ chaŋ ti ti m pa na paɣa. Ka yi deegi ka chɛ ka ti niŋgbuna maagi. Yinim n-nyɛ ninvuɣ shɛb bɛn yɛn yiɣisi zani n-zab ti tiŋgbani ŋɔ zuɣu ka ti niŋgbuna maagi. Ni mali shɛm m-bala, n lan ʒi ni yɛn yɛli shɛm. Mmaye, deemi ka n vuhi. Ni wumdi kukoli shɛli ŋɔ, di teeri ma la dunia yɛtɔɣa. Amaana shɛli ni chɛ m-bahi dunia ka kana, di damli ka n wumdi ŋɔ. Aba champaŋ, wula ka n chɛ a ka ŋmaligi m-bi paai tiŋ ka a kumdi booni ma? Eee, ni nintam kumsi. Mmaye, yiɣisimiya zani n-kpi n-taba, yiɣisimiya zani n-sɔŋ ma ka n nya m bia ŋɔ nintam. Timpaŋ kumsi ŋɔ di mali ma nimbɔɣu ni nindama. O ni tam o yi bi ŋmaai m-pala ŋun yɛn dɔni paai tiŋa. Mmaye, champaŋ n-kumdi ŋɔ. M-pa, champaŋ n-kumdi ŋɔ. nintam. Shelpa! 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 Na! Ka ŋuni booni ma ka n saɣira? Yuli ya zuɣusaa. Sulemani! N nyɛ ŋun lee bɔŋɔ ka a ti sɔŋ ti la? Bala m ma. Nyini m ma? Ɛɛn. M ma, m paɣi Naawuni ni nyɛ a ninni zuŋɔ ŋɔ. A nini pala din la yɛn barigi n ninni. Biri la nambo shɛli yin be mɔɣu maa ni maa. Di zuɣu ka n nyahi n nintam. M ma, n di yɛn suhi a mi ka a di chɛ ka n zaŋ ti laa maa n-ti n taba maa ka bɛ kuli nti zaŋ fa naa nyɛvili maa bahi. M ma, ka a di chɛ ka n kpalim a sani ka a zaŋ ma sɔŋ a tooni. M ma, ka n nyɛ m ma yurilim n-zaŋ ma ʒili a naba zuɣu. M ma, ka n nyɛ m ma biɛhigu ka a mɔɣisi ma bihili. M ma, ka n wum ma nyaɣisim. Tiŋ dabari zuɣu ka yi kpɛna ti tiri wahala shɛli yi ni tiri ŋɔ maa. N yi chɛ ka a kpalim n sani, to tinim zuliya maa zaa din kpalim dabari. Ya ti dundoli maa n-zani dabari. Yom! Kuliya! Yiɣisimiya! Ma! Nyama chinchɔɣufu, a yi baŋ ni a pala chinchɔɣufu yin yihi maa maŋ polo, ka sokam baŋ min ŋun tuhi ba. A daŋ zaa ha, n yi ŋub a daŋ zaa gba ku tooi niŋ ba. Yihi maa maŋ polo, yihi maa maŋ polo. Kai! Yima polo. Yima ma polo. Yima ma polo. Karshe! Alobo lu ti zuɣu n yɛrila koyili. Alobo lu ti zuɣu ka ti kɔŋ ti kpɛri shɛli. Tiyumba, ya chana. Kamna, sona mbongo. Ka wula ka o yɛra ka a shiri ka chana? Ako garka na ta baba. To ama. Garba, garba. Chau bro garba. Ya chana. Garka ti doli kpe. Nyam soli maa ni viɛli viɛli shɛm. Chɛɣu ti kuli di wum mani pam ni a lan zaŋdi ma darigindi la. Nyam soli ni viɛli shɛm. Ka nyam soli, nyam soli ya. Di pa taali. M bara yɛlima ni ti ti kunna ka nyɛ so bɔbigu ŋɔ maa. Man zanimi ka kum ŋuni m-ba n kum ti o yaannima soli maa ni wali ka ti guli. Oi m ba. Oi m ba. Nyini daa ni ti paama ka din paama shɛm ŋɔ. Man ʒini ka kum boli nyini n yab nasara. Nyini daa yɛn kani ka zaŋ tia ŋɔ n-ti n yab busaɣiri. N yab busaɣiri ka a ti yɛn kani ka ŋmaligi zaŋ tia ŋɔ. Oi m ba. Naa, din daa kana shɛm m-bɔŋɔ. Wai! Yiŋɔ kpambaliba, yi kuli gbaai Naa Tuzo paɣa yɛltɔɣa ŋɔ ka yi gbaagi. ni timbɔŋ ŋɔ n-yɛn gɔri ŋɔ didege ŋɔ, so n-lan beni. Naa, din daa kana shɛm m-bala. Maata, Kara laa tuma n-daa bala ti tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti bi mi ka malimi pari ni a ti zo paɣa neempaɣa. Maata, to a dini m-bala, kpiimba ban daŋ tooni maa, a mini ba yɛla m-bala. N saɣim o yuli gili ya ŋɔ zaasa, ka ya ŋɔ zaasa nyɛ bila tiɣi ma nti tabili o nti zo paɣa ka di nyɛ. Barika. Ni bi chɛli paŋ ma. Ni n suhuri chɛli pam. Ka niŋdi ba Naawuni deei suhigu. Ni o ni yina zani n-tum tuun shɛli kam ti ma maa. Ni m puhi ka paɣi pam. Ni m puhi ka paɣi. Ni poya ka paɣi n-ti a, a ni tooi tibili ti ma. Yaba. Din kam beni maa n wumiya m bawulana, di lan namsi. Ni ti yi di gbubi taali, o naan ku ʒiya ka o ʒiya ŋɔ. Lala nyɛla yaba. Ni din gari, din gariya, din kanna, dini n-nyɛ yɛlli. Di zuɣu m ba o lana, ya ni chaŋ ka m mini m bia ka ti ti kpuɣi ti sompoya n-deei n-lo ti sompoya n-kpuɣi napɔŋ. Alɔbo lu ti zuɣu n-yɛrila koyili. Alɔbo lu ti zuɣu ka ti kɔŋ ti kpɛri shɛli. A test maa yaa kpɛri maa din pa kuku shee lilibu lilibu yɛltɔɣa Ninkura kpɛrimi ka kum beni. Shata maa m-bala. Yo, mɔɣu m-be tooni maa. Ni konyuri nti paai A test maa yaa gari. Yaa kpɛri tab kubu. Wadola doroni. Shata maa m-be nyaaŋa. Ti kana nti bo ti lan tumda. Yɛli maa noli ni yɛltɔɣa ka gari bee a kuli gari. Okay. Yo. Ti kana ka n ti wum ni ni wum ni yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ni yɛlimi shɛli m mi nyɛla bia n nyɛla bibilifu m bi mi shɛli dini ka n yɛn yɛli. Mbamia, Britiara namba.